Kisa vet lo le vet king. Tuni hih banga hun hoih hun pha hong pia Topa tungah lungdam ing. Hih banga thugen khawm hong pia siate tungah zong lungdam ing. Ka thugen bel siam lo lo in ah, ka gen theih bangbang in gen ning in, na tel theih theih ding un na ngaihsak vo. A masa in ah, leitungah natna a tam penpen, a common pen maw, tuate tawmcik en suk ni. A masa in ah hypertension maw, hypertension, sikhang, sikhang, i blood pressure, a normal blood pressure pen maw, 120, 120 by 80 mmHg hi in ah, ahi hangin ah 140 by 90 ciangciang pen a normal range hi in ah, tua i ngah ciang a bangci leng kidam thei ding, kitheng thei ding maw, ei le ei. Tuate tawmcik en suk ni. Blood pressure i ngah loh theihtheih nading a bang hi ding hiam cih leh exercise la ding, tua ciang Bangci theng thei ding hiam cih leh exercise la ding, tua khit ciang tui tampipi dawn ding cih dan. Bang a leh New Start no zong za khin ding hi lo cin maw, tuate, tua dante mah tawh a kibang a, a tamzaw hi in ah, ahi hangin ah tuate banah i ngah, tua lo a remedy i inn ah i hih, i zat theih ding maw, pawlkhat tawmcik gen suk ning e. Raisin, raisin pen, ei pau a, sapit chau maw, sapit chau hi in ah, tuate pen 32 tui sungah diah ding in ah, tua pen zan khat sung diah ding in ah, tua pen ni khat a zingsang sim i thawh ciang maw, tua 32 te damdam a hai ciauciau ding maw. Tua hi leh bang hang, i tui, i sikhang hi ven maw, tua i sikhang pen bang hang a kitheng ding hiam cih ciangin ah, tuate i cu ciang a damdam a en, hai hi ve hang maw, tua teng tawh i lungnuam tektek ding a ka cih ciang i si pen khang lo zaw ding. Tua lo a, tuate i hai ciang a i bangci a kilungduai e maw, tuate damdam a kihai ciang a. Tua ciangin ah a dang khat pen almond maw, almond. Tuate sagih. Tua dan mah a zan thapai diah ding in ah, a hawng kheh ding. A kheh khit ciang a tua i diahsa teng pen gawi ding in ah, tua pen tui sungah koih ding in ah, tui lum tawh dawn khawm ding maw. Tu in ah a dang khat en suk lai ni, a dang khat pen zunkhum sikhum maw. Zunkhum sikhum. Zunkhum sikhum, i pumpi sungah sikhum pen a normal range pen 60 pan 160 mmHg hi in ah, tua sangin ah a tam zawk ciangin ah bangci ding hiam, tua tawmcik en suk ni aw. Tua i neih ciang, tua i neihna pen bangci thei ding hiam cih dan a symptoms tawm khat gen suk ning e. En pen, mi, khua a dam mahmah hang a maw, i dangtak den kei, tua khit ciang i zun suak den kei, tua ciang i gilkial den cih dan, tua ciang kigim baih deuh, tua ciang i mit mial maw, i mit mial baih, tua ciang i tha bei baih maw. Tua pen bangci theng thei ding hiam cih leh, aloe vera thei hi veng maw, aloe vera kungte, tuate leaf te maw, tuate bangci ding hiam cih leh, khe ding in ah, tua a juice te la khe ding in ah, tua pen half teaspoon maw, tua pen base, tua pen turmeric aisan tawh maw, gawi ding in ah, before lunch, sun an nek ma le nitak an nek ma tua ne khawm ding maw. Tua pen a khatna tua hih thei, tua aloe vera leaf i neih kei khak zenzen a le bangci thei ding hiam cih leh, aisan maw maw. Aisan pen a paste a bawl ding in ah, tua pen zatang ciacia khawng a bawl thei ve maw, tua pen nih le thum khawng ni khat a ne den ding ci. Tua ciang zunkhum sikhum neite pen khat veivei a si, sikhum uh kiam thei maw, 60 nuai a om thei na. Tua ciang bang emergency hih thei pen na hi uh hiam cih leh, bang hiam, sugar maw, cikhum tua pia ding, tua khawng ne sak ding, tua hi pia le, sweet maw, tua a nei, tua sisan, tuate a nei himhim ten tua sweet nei himhim ding, tua ne baih ding. Ahi kei a, a zunkhum uh, a sikhumte uh a khan khak zunzun a le, a kha himhim pia le uh cin amah, a sikhum uh kiam ding maw, a kha cih ciang, tangkha khawng e maw, tate khawng mehsak ding ci, a kum himhim nesak lo ding. Tua ciang a dang khat en suk lai leng asthma. Tun i khuahun pen khuavot hun hi ven maw. Tua tun naupangte bang, khuavot hun a i cina baih mahmah. I khuh pai tua ciang, i nak khawng ciang bang a le, wheezing sound khawng kiza thei ven maw, tua ciang nak khat kisa, i awm khawng ding kisa, tua dante bangci leng hoih hiam cih tua tawm cik ten suk hi maw. I honey maw, khuaizu. Khuaizu pen a hoih penpen hi na, tua pen tui lum tawh, khuaizu tawh, bawngnawi tawmcik tawh maw, tua pen zingsang tunga dawnsak pen hi ci. Tua ciang i a dang a hoih khat pen, garlic maw, lothang kang. Tua pen i 30 grams, 30 grams, ahi zong, nih le thum khawng maw, gawi ding ina, tui lum sungah koih ding ina, tua a tui lum kia tawh na dawn thei kei vua le zong, bang a le bawngnawi na dawn uh ciang cih dan khawng tua koih ding. Tua sangah a hoih, a dam baih zaw ding na deih vua le, khuaizu hel ding maw. Zingsang sim ahi kei a le, ina bang hih thei hiam cih leh a khuaizu sungah, i lothang kangte koih ding e maw, diah ding. Tua pen, nisim zingsang na thawh sim uh lakhia ding ina, hai lang sung khawngah tui lum koih ding ina, tua takah pen, tua khat tawh, a tua i lothang kang khat le a khuaizu tawmcik maw, tua pen hel ding ina tua dawn den ding ci, zingsang sim maw. Tua pen, a thau ten zong tua hi le maw, gawng ci. Tua ciang a dang khat lai, asthma te a ding maw. Tua pen, carrot maw, carrot juice, hai khat ah, 100 ml bang a om ahi a le, a lang maw, 80 ml khawng koih ding a, tua pen i a carrot juice maw, tua bawl le uh cin, tua pen ni khat thum vei ta dawn ding ci. Tua lo a dang i nose bleed maw, naksite bangci bawl ding hiam cih leh, naupangte bang hi bai kha deuh ci leng maw. Tuate pen i hi takah bang a le, en fridge nei hi ve hang maw. Tuate ah, tua takte pan i bang a le ice cube la ding maw, tuate hi tak koih ding, tua ciang tu sak ding, tangsak lo ding maw, tu tangsak ding ina, tua ciang a, i tua ice cube te apply ding maw, ina ka koih ding ina, tua ciang a, i tuate i theihsa hi ve maw, tuate banah a tawp kei khak zunzun a le bangci thei hi hiam cih leh, i bang a le khuaizu maw, tua pen tui sungah hih ina, tawmcik hi takah nak a gawluk kah, bang cia, daksak dih ve hang maw, tua takah tawmcik daksak ding e. Tua dan. Tua ciang i hanate maw, hanate bangci thei hiam cih leh, hih, bang a le garlic mah maw, lothang kangte, khat pen i hanam na mun a koih ding maw, tua hi leh i a nate ki absorb ci, a garlic in maw, absorb ina, tua hi ciang a i ci khah ding maw, tua hi leh i a hate zong bang hang hiam cih leh tua lothang kang in pen, antibacteria nei e maw. Tua hi na, tua khawng hi tuh ding hi ci. Tua ciangin ah i zak mun mahmah, nuihna in damna hi ci hi ven maw. Zingsang sim i thawh tung a nui den ding hi na. Na nuih dan ding uh pen maw, man mai a na thawh tung va pai ding nui ding e. Tua na nuih dan ding va. Tua na i exercise khat bawl ni aw.